Tiprasa rok chanani bagwi simi hur hur thanglaio, program program yakar kwlang bai kha se. Tiprasa chanai jat ya, Tiprasa charinai jat se. Chwng hapungo twi manthokya jaga huk khlai se. Chini haswgo jokhon borok berainani thango, chini ma song, chini nana dabura songrok otit no puila chariwi se chwng nija chanai jat, abo wngkha indigenous Tiprasa rok hai. Chini bwkhano kebsi siya koi. Aboni bagwi tinini hai mo salo chini jara yang bwrwi cherai rokno ang sanan muchungo, chini culture no protect khai di, English swrwng di, desh berai di, sara biswo o samung khlainani chwng cheng di, chwng ta lachi di hai. Kebo chwngno sanai je jeans pant kankhe Tiprasani indigenous kwmai thangnai, no. You welcome the modernity also. You use iPhone. You learn French. You learn Japanese. Indigenous borok rok bo chwng joto kisu ma swrwngnai. Chwng modern biswono bo chwng ma yachaknai. Hwnkhe se chwng agugwi thang mannai. Phiya ba kok bisingo ang sanan muchungo. Chini mani kok, chini culture, chwng boroni phaimani, chwng abono pogwi da thangdi. Ang Animesh Debbarma montri wngphan to, wak bahan mosdeng to takbo pogya ble na. Tini oro chini joto borom gwnang songno mai charinani bagwi, Prabhu, what did I tell? First is wak bahan mosdeng ma tongnai. Tarpore jara wak bahan chaya, chini dignitaries rok bagwi tok bahan mosdeng ma khainai. Abo bai se instruction. Aboni pore norok tam chanani, ponir de chanai, phonir de chanai, abo norok thik khai di. Kintu indigenous borok rok bagwi indigenous food ma tongnai.